Sa giraray, Diyos marhay na aga po. Ngunyan yaon kita sa ikanom na Domingo kan pagkabuhay liwat. An balaog nin katuninongan asin Espiritu, itinao ni Jesus sa simbahan. Sa mga babasahon ngunyan, may hiling ta na yaon ang paggiya kan banal na Espiritu sa ano man na desisyon kan mga apostol, asin kan sa indang mga kasalihid para sa karahayan kan banwaan ni Diyos. Iyo'y ni Anggiya na susok sa pagkamuot na ipinahiling ni Diyos, asin ang bunga kan pakisumaro niyato sa iya. Ang misa po niyato unyan, pamamayuhan ni Reverend Father Erwin Piraha. Matindog po ang gabos para sa pagpuon. Magsiawit na bayan, pinagpalakad dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Sinauna mong hangarin, ang taong ay tubusin, upang siya ay makapiling, mapag-irog na Diyos natin. Bayan, magsiawit na bayan, pinagpalakad dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Dakilang biyayang pangako niya, sumilay na. Sa ngaran ka na maasinghan aki asinghan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristong kagurang lantaan pagkamuot kan Diyos, asinan pakisumaro kan Espiritu Santo,
mapas sa indo gabos. asin sa imong espiritu. Diyos maray na aga sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na agaman po. Ako untaan sa tong mga kasaalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadyi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maharaka. Kagurangan, maharaka. Kristo, maharaka. Kristo, maharaka. Kagurangan, maharaka. Kagurangan, maharaka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katoninongan, sa mga taong marahayan buot. Inoom mika, rinurupyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika. Pinapasalamatan mika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa deng langit nun, Diyos amang makakamhan. Kagurang na aking buktong Jesucristo, kagurang na Diyos, Kordero kan Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan, kan kinapan, aguan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa to kang Ama, kaharaki kami. Ta ikasanan banal, ikasanan kagurangan, ikasanan urod kahalangkaw. Jesucristo kaibakan, Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen, amen. Mamibi kita, O Diyos na makakamhan, gibuha kaming magselebrar sa maigot na katigayonan kaining mga aldaw nin kaugmahan, na samong ginigibo sa kaumawan kan kagurangnan na nabuhay diwat. Tanganing an samong binabalikan sa pagrumdom sa gibo, danay niya mong rimpuson. Huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaibo mong nabubuhay asin nagahaday kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po. Pinagtukduan kan mga apostoles,
ang mga miyembro kan enot na Kristiyanong komunidad nagikan sa paganong tradisyon. Tanganing ang mga ini, mataawanin malinaw na katukdoan ni Kristo. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagkapirang tao ang naglugsot sa Antioquia, halis sa Judea, asin nagtukdo sa mga tugang. Kundi kamo magpasirkumsisyon susog sa pinagbubuot ni Moises, di kamo makakaligtas. Alaga diniskutersinda ni Pablo sa kani Bernabe, kaya nagkaigwanin mainit na debate dapit kaini. Pinagkaoroyonan ninda na padumanon sa Jerusalem si Pablo sa si Bernabe, asinan ni Bapa, nganing makipag-olay sa mga apostol, sa mga kamagurangan, duman dapit sa bagay na ini. Kaya ang mga apostol, ang mga kamagurangan, kaiba ang bilog na simbahan, nagpili ni nagkapira sa inda na susugoon sa Antioquia, kaiba ni Pablo sa ni Bernabe. Pinili ininda si Judas na inaapod na Barsabas, asin si Silas, mga tawong ginagalangan kan mga tugang. Ipinadara sa inda ang sarong surat na araw kaini ang sinasabi. Kaming mga apostol, asin mga kamagurangan, minapakumusta sa indo ng mga tugang nyamo ng mga bakong Hudyo na nasa Antioquia, Syria, asin Cilicia. Nabaritaan mi na may nagdyan sa indo na nagkapirang tao hali digdi sa mo. Nagkaproblema da kamo huli kan sinabi ninda. Dapat nindong maaraman na daimisinda sinugo na magtaram nin anuman sa indo. Kaya nagtiripon kami asin nagkasararo na sugoon sa indo ay nagkapirang tao na pinili mi. Kaiba sinda ni Bernabe asin ni Pablo na namumuotan niya tong mga tugang. Ibinugta kan duwang ini sa pag-alaman ang siindang buhay huli sa paglingkod sa satong kagurangnan na si Jesucristo. Kaya sinusugo mi sa indo si Judas sa si Silas na iyo na magtaram sa indo kan mga bagay na isinurat mi. Sa paagi kan Espiritu Santo, pinagmarhay mi na di ikamo tawanin magabat na paasanon para kan mga bagay nini na kaipuhan ng God. Di kamo magkakan kan karnenin hayop na inatang sa mga Diyos-Diyos. Siring man, di kamo magkakanin dugo o karnenin hayop na tinuo. Di man kamo magdurog sa bako nindo agom. Mapapakarahay kamo kung likayan nindo ang mga bagay nini. Diyos magbantay sa indo. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. O Diyos, pag umawan ka kan gabos na banwaan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. O Diyos, kahirakia sin bendisyon ni kami. Paliwanaga sa samo ang sa imong lalawgon, tanganing maaraman kan bilog na daga ang sa imong kabuotan. Tanganing ang gabos na nasyon makaaram kan sa imong kaligtasan. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo, O Diyos. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Mag-ugmalugod ang gabos na nasyon, asin mag-awit sa kaugmahan. Hulita matanos na hinuhukuman mo ang banwaan, asin ang lambang nasyon sa daga sa imong pinapanginotan. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo, O Diyos. Pag umawon ka lugod kan gabos na tawo. Bendisyonan kita ni Diyos, matakot lugod sa iya ang gabos na tawo sa kinaban. O Diyos, pag umawon ka kan gabos na banwaan. Sarong magayo na bisyon, ang ipinaglaladawan sa pagbasa, asin nagpapagirumdom kan kamurawayan na nagtatagama sa mga maingbod sa mahal na Diyos, na magiging tunay huli sa liwanag na iyo si Kristo. Ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Sinangkuban ako kan Espiritu, dangan dinara ko kan anghel sa alituktok nin sarong halangkaw na bukid. Ipinahiling niya sa ko ang Jerusalem, ang banal na syudad na nag-iibaba hali sa langit gikan sa Diyos, nagliliwanag sa kamurawayan ni Diyos. Nagliliwanag ang syudad siring sa mahalagang bato, arog sa hasping malinaw siring sa kristal.
Dakula asin halangkaw an kudal kaiyan, na may 12 trangkahan na binabantayan nin 12 anghel. Nakasurat sa mga trangkahan ang mga ngaran kan 12 tribo nin Israel. Igwaiyan nin 3 trangkahan na lambang direksyon. 3 sa sirangan, 3 sa habagat, 3 sa amihan, saka 3 sa sulnupan. Ang kudal kan syudad na papatugmad sa 12 gapo na sa ibabaw kaiyan nakasurat ang mga ngaran kan 12 apostoles kan Kordero. Di akong nahiling na templo duman sa syudad, hulit ang templo kaiyan iyo mismo ang kagurang ng Diyos na makakamhan, saka ang Kordero. Di na kaipuhan kan syudad ang liwanag kan aldaw o kan bulan, hulitaan kamurawayan ng Diyos, iyo ang liwanag kaiyan, dangan ang Kordero, iyo ang ilaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindugpuan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, namumuot sako, makuyog kan sakong itinukdo. Mamumuotan siya kan sakong ama. Anama asin ako maduman sa kamaerok sa kaibahan niya. Handai namumuot sako, dai nagkukuyog kan sakong mga itinukdo. An tataramo na nadadangog nindo bakong sako, kundi sa sakong ama na nagsugo sako. Ipinahayag ko na sa Indo ang mga bagay na ini, mantang kaiba pa ako nindo. Halagadan para surog ang Espiritu Santo na ipapadarakan ama sa ngaran ko. Iyon matukdo sa Indo kan gabos na bagay. Dangan maparumdom sa Indo kan gabos na sinabi ko sa Indo. Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Bako iyan arog kan pagtao kan kinaban. Day kamumahadit ni matakot. Nadangog nindo na akong nagsabi sa Indo na mahali ako. Alagad mabalik ako sa Indo. Kunamo tanindo ako maog makamo, hudita maduman ako sa ama. Huditaan ama, mas dakula sako. Sinasabi ko na ini sa Indo ngunyan, tanganing kung mangyari na iyan, magtubod kamo. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Sa liwat mga tugang Diyos marahay na aldaw sa Indo gabos. Ngunyan na sa ika-anom na Domingo na kita sa Pasko kan pagkabuhay liwat kan sa tuyang kagurangnan. Duwang Domingo na sana masilibrar na kita kan paghilig kan Espiritu Santo sa mga apostoles sa sindisipulos o inaapod niya tong Domingo nin Pentecostes. Sa masunod man na Domingo, sa tuyang isiselebrar ang solemnidad kan pagsakat sa langit kan kagurangnan. Duang bagay mga tugang na kung sa tuyang hihilingon, konektado sa satuyang ebanghelyo na nadangogon yan. An kagurangnan, asinan sa iyang mga disipulos, sa momentong ini,
kan si Hesu Kristo nagtataram, yaon sinda sa katiripunan o nagtitiripon hulikan huring pamanggikan kagurangnan. Asin ang mga tinataram ni Jesus, parte kan sa iyang inaapod na farewell discourse o an sa iyang pamamaaram. Pamamaaram na panunin pagtaunin tugon sa iyang mga disipulos. Tugon nin pagkamuot. Tugon na maglingkod sa kada saro. Asin tugon na kuyugon an sa iyang pagbuot, an sa iyang mga tugon. Sa sitwasyon na ini, yaon man an sa iyang pagtao sa sainda nin konsolasyon. Asin kasiguraduhan na maski ngani siya maghali, pasiring na pabalik na sa iyang ama, alagad yaon an sa iyang presensya, hulikan Espiritu Santo, na ipapadarakan sa iyang ama sa ngaran niya. Mga tugang, an presensya kan Espiritu Santo mahalaga. Tasabi nga ni kan kagurangnan, ini an matukdo, siring man mapagirumdom sa sato, kan mga sinabi kan kagurangnan. Ini an magtataong liwanag asin magiya sa satuya, mantang kita yaon digdi sa kinaban. Kaya dahil niya ito pwedeng ipasipara ang kahalagahan kan banal na Espiritu Santo sa satuyang buhay, siring man sa buhay kan satuyang simbahan. Takon mayo ang banal na Espiritu, ang simbahan mayong magiginibo. Asin kita bilang mga disipulos, kaipuhan an sa iyang paghiro asin inspirasyon, tanganing matabangan kita sa gabos niya itong mga kamautan. Ini mga tugang ang nahihiling niya to sa enot na pagbasa sa gibo kan mga apostoles. Na ang mga apostol nagdidesisyon sa mga bagay-bagay, manunungod sa pagtubod sa tabang kan Espiritu Santo. Sa saindang pagtaunin kaliwanagan, manunungod sa tradisyon kan mga Hudiyo, sa pagpasirkumsidar, tanganing makaligtas. Si Pablo Bernabe, Judas Barsaba, Silas, asinan mga apostol, naghiro, asin ginibuan mga bagay, susog sa giya kan Espiritu Santo. Gustong sabihon sa indang pinaurog, an banal na kabutan kan mahal ni Diyos. Naglingkod sinda para sa kamautan na magkasararo, asin sa kun ano an ikakarahay kan gabos. Iyo ini mga tugang ang ladawan kan enot na komunidad ka ito. Ang gabos na desisyon, idinudusay sa paggiya kan mahal na Diyos, siring man kan Espiritu Santo. Daing nagdidesisyon na siya sana, kundi igwang konsultasyon. Daing nagpapahayag kan sa indang sadiring opinyon, kundi kung anuman ana pagkahuuryunan, nagpasakop din hulita ini an kagustuhan kan kagabsan sa kapangyarihan o sa pag-iya kan kapangyarihan kan Espiritu Santo.
Magayon mga tugang kunsiring kainian sa tuyang simbahan. Mayo nin nangungurog, kundi ang gabos nagpapasinarabot sa butan. Nagahagad kan tabang kan giya kan Espiritu Santo. Takunyaon gayon ang paggiya kan Espiritu Santo, ang gabos nagkakasararo, ang gabos nabubuhay sa katuninongan. Ang gabos pinapaurog kung ano ang kabutan kan Diyos. Asin mayong nagsasabi o naghihiro na siya sana. Nasusog sa iyang sariling kamautan. Takonsiring kaiyan mga tugang, nagkakabaranga ang simbahan. Mayong pagkakasararo. Iniwan gayud mga tugang ang nagdara sa mga apostoles na maging saro. Hulita sinunod ninda ang tugon asin pagirumdom kan Diyos. Sa paagikan kagurangnan na si Hesu Kristo. Mga tugang, sa panahon na ini, mas kaipuhan na urog kitang magdangog sa tingog o sa pasabong kan Espiritu Santo. Sa tao kan kinabangunyan na panunin kariribukan, panunin problema asin pagkabaranga. Lugod kita nakatuon ang atensyon sa Espiritu Santo. Taan nagdadangog asin sinasabot ang mga bagay-bagay sa paggiya kan Espiritu Santo. Nakakalakaw sa tamang dalan. Kaya sinasadol kita mga tugang na magkaigwanin espesyal na relasyon sa Espiritu Santo. Lugod sa kada aldaw na pagpuon niya to, pagmata niya to, kasabay kan sa tuyang mga personal na pamibi. Mag-arang kita sa Espiritu Santo. Kagurangnan padaran sa mo an sa imong Espiritu. Tanganing giyahan kita. Asin an sa tuyang mga desisyon, an sa tuyang mga gawe, maging dakulang tabang sa pagbago kan kinaban. Iyo bagay ni mga tugang an pamusong ipinapamibi niya to. Lord, send us your Spirit, and we shall renew, and you renew the face of the earth. Baguhon mo ang lawog kan kinaban. Ang kinaban na panunin kadikluman. Ang kinaban na panunin kariribukan. Ang kinaban na panunin dai pagkasinarabutan. Lugod danay niyang baguhon ang mga ini. Sa satuya, lugod, sa tabang kan Espiritu Santo, padagos kitang makalakaw sa dalan kan sa tuyang kagurangnan. Totoo yaon kita sa kinaban na panunin paligo asin kaurasaan. Aragad lugod, padagos kitang makapagbaklay sa katuninongan. Maging magian, asin magayagayaan sa tuyang buhay, sa paagikan sa iyang tabang. Siring man lugod, kita makapag-umaw sa Diyos. Nadalisay, asin malinig. Hinhulita, kun kita yaon sa pangataman kan Espiritu Santo.
makakapagsabi kita kan katotoohan. Sabi nga ni sa surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, mayo nin si isay man na makakasabi, si Jesus an kagurangnan, kung dai siya ginigiyahan kan Espiritu Santo. Magiging totoo kita sa satuyang pagsamba, bakong mga parasagin-sagin. Dadai kita mga tugang nasasanay na sana nagarubagaan sa tuyang ginigibo, ritual sana. Siring kan sa tuyang pagsimba, siring kan sa tuyang mga pagpamibi. Taminsan para gayod sa sato, ginigibo ta ini kaipuhan. Minasunod kita sa ritual kan simbahan, ta ini ang pinagbubuot. Pero sa kairaruman kan sa tuyang puso, mayo man ang totoong pagsamba. Asin kung mayo ang totoong pagsamba, mahihiling man ini sa satuyang pagkabuhay sa luwas kan simbahan. Taiba, ani pinapahiling niya to, pagyaon kita sa laog kan harong kan mahal na Diyos. Siring man, pagluwas niya to digdi, iba man ang satuyang ginigibo. Dugod mga tugang, matabangan kita kan Espiritu Santo na maging totoo. Na bako importante o dai dapat tatak sa satuyang mga puso asin isip. Nakaipuhan magsunod kita sa ritual, tayo ini ang pinagbubuot. Kundi, ginigibutaan mga bagay na ini, ninhulita kita na mumuot sa Diyos. Sa Diyos na naglalang sa sato, sa Diyos na nagtubos sa sato, asin sa Espiritu Santo na padagos na nagigiya kan sa tuyang buhay. Tugutan niya to na ang banal na Espiritu iyon manginutan sa sato, sa satuyang paglakaw. Takon tutugutan niya to siya, siyaan maghihiro, asin magdadara sa satuya sa marhay na dalagan kan buhay. Kung tutugutan niya to siya, tutukdoan niya kita na makanood asin maintindihan niya to ang mga bagay-bagay na yaon sa kinaba na ini. Nadai kita darahon sa pagtaong atensyon sa mga material na bagay, kundi matauanin atensyon niya to ang mga bagay na langit nun. Kung tutugutan niya to ang Espiritu Santo, siya ang ma-inspirar kan sa tuyang buhay. Makakamit niya to ang sa tuyang mga kamautan, asin makakaibahan niya to ang sa tuyang Diyos asin kagurangnan, duman sa iyang kahadean. Matindog kita, asin ipahayag niya to ang sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakaman, kagladangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo aking bugtong niya, kagurangnan ta. Ipinangidam hulikan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan. Kanikatulong aldaw na buhay liwat, hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa too kan Diyos sa mga makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko,
sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Mamiping kita sa Ama, sa ngaran kan sa iyang aki, asinagadon ta sa iya na papuluson sa to, an balaog kan Espiritu nin katuninongan, an sa tuyang simbag kagurang naninanyuga, an samong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an Santo Papa, asin ang mga naglilingkod sa simbahan, mag-ako kan grasya na isabuhay ang ebanghelyo nin katuninongan na sa indang hinaharubay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an managihigos para sa katuninongan, asin pakipag-ulian, bendisyonan, asin ang kapwa na sa indang masabatan, maulakitan kan sa indang kahigusan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga harong sa satuyang parokya, biyayaan kan kaugmahan asin katuninongan ni Kristo, katuninongan na da ikakatao kan kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagsasakit, hulikan sa indang pagkagurang, marangan niya to asin sinda magkamit kan katuninongan ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. Tanganing iwar sa to ang grasya nin matuninong, asin maugmang kagadanan, na pag-abot kan talaan na aldaw, mautoban sa tuyang pagtubot kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, sa muyang Ama, kahiraki ang mga puso ming napupurisaw, asin ang mga isip ming nahuhurasa. Asin warasan mo kami kan katuninongan asin pagkamoot sa kahadean na sa imong ineerokan sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po. Ibuasin kagtao, gabos sa diri mo. Kapinunan, kapanoan, din mga karahayan na nakamtan. Gabos balaog mo. Ano ang ikakadudod ko sa pangataman mo? Sa buhay na ini, dahil mabilang na mga biyaya, ano baya ang ikakabalus ko? Kagibuasin kagtao, gabos ikinaugay mo. Maninigo asin matanos, nadanay asin minsan saan magpasalamat kami sa imo. Kagibuasin kagtao, gabos ikinaugay mo. Sa buhay na ini, dahil mabilang na mga biyaya, ano kaya ang Kababalos ko.
Magpamibi ka mo mga tugang tanganin ng sako asinan sa indong atang maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kagurangnan na natang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan magsakat lugod pasirig sa imo an samong mga pamibi, kaibakan mga pagdulot nin mga hostya, tanganing kaming nalinigan kan sa imong kamurawayan, lugod maandam kan mga sakramento, nin dakulang kabanalan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon, at ang ngani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara kan mga kasalan kan kinaban. Sa pagkagadan rinumpag niyaan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Paladanan minadigdi, sangaran kan kagurangnan. Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan, Hosanna, Hosanna sa kaitasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imo espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkot sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos, asin magkakan kaini, taini an sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuhan niya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo. Tinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin maginom kaini. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Sa lambang pagkakanmi, Kaining tinapay, asin paginom, kan kalis, ang pagkagatan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, sakot na ikaw magdato.
Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawa kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Santo Papa si Leon, asin kan sa mong Obispo si Joel, asin kan Gabos na Clero. Siring man girumduma, sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon, kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles sa singabos sa santos, nakaidto pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya, niyaon sa langit, pabananon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, ninsiring sa langit, at sa mong kakamon sa arualda. Itao mo sa muya niya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin na re kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulitas sa imoan kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles,
Katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, kaharapi kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, kaharaki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara, kan mga kasalan kan kinabang, tawi kami ni katuninongan. Huyan, Kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladanan mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangan, bako kung maninigo na ikamasdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Jesus nakakurangnan, kami sa imong namumutan. Ika ang puso, ika ang buhay, ilog na at asin ka lang. Jesus nakakurangnan, sa krus buhay mo idinusan. Ang simong hawak, ang simong dugo, buhay na tayong kasagaran. Ikang tinapay na banal, binaat para sa mo kapos. Ikang harap na banal, itinaw sa mo kapos.
Jesus na kakurangan, ikaan sa muyang paglaom, ikan kakanon sa langit gikan, bagata na kami kakurangan, ikan tinapay na banal, pinaak para sa mga kapos, kanarap na ikanarap na banal, inunit buhay, ikan tinapay na banal, pinaak para sa mga kapos, ikan harap na banal, Dinos sa mga kapos, inunit buhay. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, ika nag-andam sa mo para sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagkabuhay liwat ni Kristo, padakula sa mo an mga bunga kan sakramento kan Paskwa, asin panoaan sa mong mga puso kan kusog ni nakakaligtas na kakanon, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, digna cielo, et spes nostra salve, a te clamamus, exulis miserere, a te suspiramus, tementes et plentes, in ac lacrimarum vale. Advocata nostra, ilus tuos, misericordes oculos, ad nos converte. Et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix, Dignibus amor promissionibus Christi. Oremus omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria corpusitanimam, Odinium Pilitui habitaculum epici mereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, Daud cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Matukaw po kita para sa mga nagkapirang paisi. Henot po sa gabos, ipinapaisi mi po, naan sa tuyang opisina, naglipat na po sa bago, asin magiging permanenteng lugar kaini. Opo. Yan.
yaon po digdi siya located na sa tuong parte sa likod kaining sa tuyang simbahan, sa tuyang opisina. Kaya po sa mga may transactions sa satuyang opisina, mayo na po siya duman sa temporaryong lugar niya. Ito po ginibong quarters kan mga nagtatrabaho digdi sa satuyang sanktuaryo. Kaya po, dahil na po kamo mapasala na magduman, taan aabutan nindo duman, puro mga banig. Duman nakalatag suhigdaan kan mga trabahador niya to digdi. Siring man po, sugabos pong mga transaction, siring kan pamisa, ngunyan po kaagpo kami dyan nin lamesa na yaon po an sa tuyang mga sakristan, yan, nag-aako po sindanin pamisa. Pero po so gustong magpasiring sa opisina, takon may iba pa po kayong kamong katuyuhan, digdi na lang po kamo mag-agi. Pasensyahan na lang po nindo, medyo bako maray ang agihan dyan. Kasabay po iyan sa pag-i-improve, iyan na pathway na iyan, pasiring sa satuyang opisina. Siring man, sugabos pong mapablessing, magpasiring mo na sa opisina. Tanganing anuhan ka mo duman, ma-entertain ka mo. Kung ano ang dapat nagibuhon pag mapablessing. Pinapaisip po ang gabos na mga miyembros kan parish liturgical servers as in religious organizations na mga adulto na obligado po kamong mag-attender kan parish renewal experience or PREX seminar. Nagigibuhon sa Mayo 30, 31 asin Hunyo 1. Inibilang preparasyon para sa maabot na renewal asin commissioning kan mga bagong miyembro kan liturgical servers, siring man kan religious organization. Padagos po kaming naghahagad sa Saindo nin Tabang, tanganing padagos mi pong mapakarahay asin mapagayon han sa tuyang simbahan asin an iba pang mga pasilidades kaini. Digdi po sa satuyang inutan an satuyang sanktuaryo padagos pong pig-repair asin pig-enhance. Minamaot po iyan na matapos by June or second week or third week kan June. Kadakol pa pong pigihiro o pig-ayos. Siring man po dyan sa inutanta, iyan pong main entrance, papadakulaon po ang hagdanan, ang stairs. Tanganing bako na po nagsusuan dyan. Pag may mga okasyon na nagluluwas laog ang mga kamu po, asin ano ba pa mga peregrino. Digdi po sa satuyang likod, halos mga 80% naman po na natatapos ang satuyang construction. Kasabay na po dyan ang sanktuaryo kan satuyang mahal na ina, ang magiging perpetual Eucharistic adoration, an Chapel of Sacraments, siring man an bagong lugar kan souvenir shop. Nyato, kasabay na po nga ni iso sa tuyang opisina, asin opisina kan padi. Kaya po, padagos kaming ginagahagad din Tabang sa Indo sa pagikan pagsuporta kan shrine fundraising kan sa tuyang parokya. Enot po ang alkansya nin pagkamuot. Kasubago po, salamat kay Ma'am Antonia Hernandez sa pagdulot kan sa iyang alkansya nin pagkamuot kasubago sa offertory. Iyan po, ito pong, kung nahiling po nindo itong pigdulot na alkansya, ang proceeds po ka itong mga laman kan alkansya na pigdudulot digdi, napapasiring man sana po iyan digdi sa tuyang mga facilities na pigi-improve. Siring po kaining dakulang ceiling fan. Asin ngunyan po, nagpapakabit kami nin separate na solar. Bako solar system. Sa solar po, tanganing pag nag-burn out, at least
may steady po kitang kuryente na naka-focus na digdi sa satuyang simbahan. Ngunyan po, sa lang po ang pinapaandar mo na nag-burn out kaya kasubago. Pero siguro dahil dakula man ang harvest kan solar, baka at yan po na susunod na misa, pwede naman na paganahon ining saro. Iyan po, asin iba pang mga pigaayos digdi. Siring man po, suportaran ta an sa tuyang parokya sa paikan pagbakalkan silyab nin paglaom t-shirt for 300 pesos. An available sizes po, small, medium, large, asin XL. Asin an sa tuya pong parapol na dai po madadagos ngonya na aldaw so raffle draw, kundi po ini ililipat sa May 29. Kaya po pwede pang magbakal nin ticket. Diyan po sa satuyang sa luwas, nagpapabakal man po dyan nin ticket so satuyang mga sakristan, siring man po duman sa satuyang opisina. Ang raffle draw po sa May 29, alas 3 nin pagkahapon. Asin iniman po ang katapusan kan Santa Cruzan. Asin ang second collection ngunya na Domingo para sa tada Sunday program. Salamat po sa satuyang mga donors sa benefactors, si Mrs. Victoria Balian, Jose Ong and Gloria Tan, Mr. and Mrs. Arnel Ebasco asin familia, Lydia Austero, June Morcoso asin familia, Ben Ludovice, Mr. and Mrs. Alex asin Christy Aquino, Senit family, Belen family, Alvin Bragais, Jinky Copia asin familia, Mary Rose Consulta, St. Jerome Bible House, Mr. and Mrs. Joselito asin Banji Ong, Sigun Dino Guab, Nelly Narciso, asin Nelly Alarte. Asin po sa Indogabos na padagos na nagtatabang sa satong parokya, asin sa santuaryo kan sa tuyang mahal na ina. Salamat, asin Diyos, ang magbalos sa Indogabos. Matindog na po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. idukoan payo maghagad nin bendisyon. Ang Diyos huli kan pagkabuhay liwat kan bugtong niyang aki, nagpakanigong magwaras sa Indo kan karahayanin pagtubos asin pagampon, magwaras sa Indo na mag-ugma sa iyang bendisyon. Amen. Asin huli ta siya ang nagtubos, nagkamit kamo kan balaog din danay nakatalingkasan, asin huli ta siya ang nagwawaras, magkanigo kamong makisumaro sa daing sagkod na pamana. Amen. Asin sa pagtubod sa iya, kamo binuhay liwat sa bunyag. Sa matanos na pagkabuhay ngunyan, kamo pagkanigoon ni ayon sa langit non na ierokan. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Salvación! Viva! Humayot ni hayag purihin siya, at ating ibunyag awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, nang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurian, araw at hala siya'y parangalan.